somary kimaikimaiky hely ny tenda volaindrozy igny, somary amboamboarigny hely. Mbola tsara tsika jiaby vahoaka malagasy tsankagnavaka, ary ty ma misy koragna volaindrozy igny, tsy koragna voavao moa izy ty. Koragna fa nivolaniko tamy taloha fo, mikasiky empoisonnement, mikasiky famonoagna olo, kidnapping, raha mandalo amy tany misy atsika na amy tanana Diego io, surtout za boka amy tanana Varatra io ao. Fatridiana io ao ny tanana Viagna. Haintena raha tokony misy, tokony tsy hisy amy tanana io ao. Tamy fotoagna zay, tamy tanana ito, impossible kabaro zay mandalo amy tanana io ao. Parce que jeune jiaby amy tanana io ao, indro azovo l'étranger ankilandro io. Parce que izy koa olon Diego na olon Sakalava aby olon Zanakankarigna aby tsy mandeha magnano raha karaha io. Sans raison. Tsy vitandreo raha zegny. Ary tsy agnatin'ny fondreo reo tsy managna kera nde mono zazakely. Reo tsy managna kera nde monomono olo fahatany. Olo amy faritany Navatra io koa namono olo, izy fahavalonany zegny izy niady, natiny zegny. Voilà. Soit misy jaloux nande namoriky izy. Voilà, soit izy nam tafiady nisy naty. Zegny raha amy tanana io zanakan'olo, raha vitan'ny zanakan'olo amy tanana io. Fa andeha hagnano kidnapping mono tsy hay kely karaha io pour rien. Andeha hagnano otage viavo andeha toino, andeha angala organy, io tsy olo ny tanana io. Pourquoi raha zegny mi-existe amitsika ao jo io? Nadignanareo ma zanadambo ndesy ravalomanina jiaby nipetraka ankilanareo ao jiaby, nandeha nangala tokotany. Reo fa vola fa reo tokotany ao jo io. Nadignanareo zo? Za boka nakaty miadresy amina mpanjaka. Parce que ampanjakatsika tsy nagnano sécurité amy tanindrazagna anany. Fa hitanareo fa olo fady tanindrazagna anareo io, fady tany masiny jiaby io, na ny fonoanareo ao nagnaraka tanana io tany jiaby lotovindreo tany masinitsika ao jiaby. C'est normal. Zanadambo nampidiry ravalomanana, zanadambo nampidiry ny hery, zanadambo nampidiry ny andry. Jiaby io jiranareo ao. Anareo mafoagna, fahavalonareo magnodidigny anareo ke. Nitetiki-ndreo ananjanaka-nareo ke. Mbola zanakandreo koa menareo mera. Zanakandreo koa nde menareo député. Zanakandreo koa nde menareo gouverneur. Raha ty volaniko zegny, Tasiano Rakotomanga, Jalik Javojara, Jocelyne Maximo, ireo ny protège olo aby zegny tamin'andra taloha tao, tamindreo tamy pouvoir. Jalik moa mbola amy pouvoir izy io, hitanareo fo baka adinany zo io. Hitanareo tsintsika anany zo io, fo protéger zanadambony ravalomanina aby regny. Amy tanana io ao. Mbola misy olo mavetindreo menareo pouvoir amy tanana io ao. Ary zahavany magnodigny anareo. Hainareo azoviny topotany, hainareo azoviny vahiny amy tany misy atsika ao ry avako aby. Fa tanana Diego tsy tafidirandreo zegny. Tafidriky reo fa tsy tafiboaka tanana io. Jerinareo azariagna. Io boka volaindreo zegny atsika boka amy tany Navatra io mandrora mantsilagny. Kirendrigny mandrora mantsilagny oro. Ny raha landreo ndraiky ahilikandreo, ny fahavalondreo ndraiky ambelandreo ankilandreo. Parce que iny neheny tambitambireo. C'est normal. Fahavalonao koa izy andeha monanao tambitambiziny. Izy moa ndeha agnambaranao izy andeha hiady aminao. Nikodidinandreo tsika ao. Mbola tsy edikitara ry avako aby. Surveillenareo. Azovy marigny topotany, azovy olo zanadambo navy amy tanana io ao. Managna lien ndraiky ro mafia aby io. Ndraiky politicien aby io. Ino raha mety atao? Ro misy tobindreo vao, fa misy tobindreo amitsika ao baka. Fa maro ny vagny nandeha nangala tany amitsika ao. Raha jiaby reo tokony regleny fanjakana. Anareo mipetraka ambany volo any mehe azovy tompiny tany mipetraka teo fahela. Ambaranareo fanjakana. Imbotanareo amindreo tany alelegndreo io amy tanana misy atsika ao. Fa io adresindreo fahavalo aby io avy amy tanana atsika ao. Sino tanana Diego io, o tsy tafidira fangalarana tsaiky ndraiky fandefa fagnanovagna otage magnangy zegny ao. Andeha tory, o tsy raha zegny. Izy koa mitsangana atsika amy tanana io ao. Miara miasa amy fanjakana. Azavanareo koa olo namenareo andraikitry. Za fa nagnambaranareo zegny. Fahavalonareo, bako mbola zanakandreo koa mbola namenareo pouvoir tamy tananatsika io tao. Reo misy lien amy tananatsika io ao. Ary mbola maro amy bureau amy tananatsika io ao. Olo ny ravalomanana zegny, olo ny hery, olo ny andry. Mbola feno reo ao. Ireo mampitriky reo fahavalo aby io. Mila ndeha androbaka ty fitondrasana Colonel Mikael ty. Amy ty fanavozana ty, parce que reo zegny tsy tiandreo mihitsy ny maregny le mot finjaram-pahefagna zegny, hoe fédéralisme zegny ry avako aby. Zegny dikany raha jiaby mandeha io. Reo mila mandoto zegny hoe ataondreo le tsy sécurité zegny tanana igny koa. Donc zegny le président zegny tsisy raha vitany. Donc
mila mipiboaka olo jiaby amy lalagna. Nagnano manifestation rô Tananarivo, zavan'rô tsika amy côté agny, tsy nandeha nagnampy rô, parce que rô voleo rô marongana gouvernement baka. Nagnano koa rô fa tsy nahavita. Donc atsika tany tsy nandeha nagnampy rô amy raha seka andeha ataondrô parce que ino, rô mila fédéralisme ty miala. Tsy tiandrô mihitsiny, kanefa io tombosoatsika olo avy agny amy faritry ry avako aby. Io avenir antaranaka atsika jiaby mandimby. Mba mandinia atsika ry avako aby, fa rô baka Ambalamanga tsisy andrany mankatianarô. Na mikoragna tsara rô ankilanarô, tsisy andrany mankatianarô ry avako aby. Tsy mety amegna tahezagna, fa mbarako anarô zegny. Anarô zao mavita amy contrôle anarô mipetraka ambany volo agny, anarô kono mehe azo volo mipetraka tamy tany teo fa hela. Hainarô raha zegny, na tsy andeha ambaranarô fanjakana agny, ty olo ampoavy, tsy ela naviany teo, ino avian'izy nanagna tany karaha ty eto. Anarô zao mipetraka Tananarivo agny, ke tany zegny azoazonarô karaha io. Atsika ty mipetraka Tananarivo contrôlé, zegny aviany côté jiaby magnodidiny 67 eo, mamondry tragno ry avako aby ankamarozany. Déjà atsika topitany tsy nagnano sécurité tamy toerana misy atsika. Jo la conséquence ny matreky amy taranaka atsika apetite apetite. Ary narô koa mbola mikontinie magnano beloa, tsy magnano sécurité amy tanindrazagna misy anarô, nakaty miadresse amina mpanjaka isa. Ataova sécurité tanindrazagna anao fa anao lehibe ny tanàna io ao. Anao ny mpanjaka ny tanàna io ao. Anao me tany masiny jiaby amy tanàna io ao. Ataova sécurité amy tany misy atsika, ary ataova sécurité momba ny olo jiaby mipetraka amy tany misy anarô, jiraninarô zegny, zahavanarô. Parce que fa maro zanadambo tafitrika amitsika ao, fa volaniko aminarô zegny, fa maro. Zanadambo aby regny liendrô, contact ndraiky rô direct, ry cible, ry atao, rô havy mipetraka amin'ny namandrô, c'est normal. Za zo koa manonga Tananarivo, za tsy andeha petraka amin'olo boka Tananarivo ao, za mandeha mipetraka amin'olo boka Diogo. Za mari, raha jiaby c'est logique ambarako anarô zegny, logique raha zegny. Atsika tompony mihitsy tsy nagnaja izy, mifagniliky. Paka amy religion, ny razambetsika jiaby, mbola ankalotoandrô islamo, rô mampitriky andrô. Kanefa ny faritany nankaragna io, za matoky, ankarabe jiaby, olobendro jiaby, silamo foro. Parce que misy histoire rô ndraiky islamo. Voasaha, fombandrazana atsika, voasaha, itandrô koa Comorien koa boka ao koa izy tsy matomatondrô olo koa, donc tsy voambanimbandrô. Mandeha namody ny Comorianina io. Za ty boka ataoko za métis. Modinaka Madagasikara, o tany tirako, o tany natombo za, o tany misy olobeko, o tany tirako. Tsisy olo mavoaroka zao. Izy koa olo baka Ambalamanga, fotsy saran'izy mavoaraka za amy tany Madagasikara io, so izy mody any Indonésie. Sa koa za mody Comoro, izy mody any Indonésie. Izy miala Madagasikara, mody any Indonésie, za mody Comoro. Fa za mbola mavita mipody ao parce que za double. Za mahazo ila gasy, za mahazo ila Comoro. Fa izy koa izy tsisy ila gasy vraiment, izy mody any Indonésie. Olo, hitanao fa, tsy africain, l'histoire, modifiendrô, indesindrô mandeha magnano rasiste amy Comorien, indesindrô mandeha magnano rasiste amy Sakalava tompintany. C'est logique ambarako anarô zegny, logique raha zegny. Parce que anarô natoky loatra. Merci ry avako aby, ambava homagna, ampomy eritreritry, fa ataova be foloanarô ndraiky fa conséquence raha jiaby mantreky amy taranaka atsika. Zay frazoko ambara.